Kembali lagi bersama saya Novi Arianti di Sekilas Info Jabar. Akhirnya akses warga dari gunung ke kota diperbaiki. Hal ini disambut warga dengan senang dan penuh syukur. Ya, Dede Fitriani di Cianjur, Jawa Barat akan memberi laporan pandangan mata terkait suasana di tempat kejadian. Baik, terima kasih Novi. Pemirsa, saat ini saya sedang berada di Desa Wangunjaya, tepatnya di Kampung Pawanang, untuk bertemu langsung dengan Kepala Desa untuk dimintai keterangan terkait perbaikan jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Haji Misbahudin, Kepala Desa Wangunjaya, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur. Alhamdulillah dalam kesempatan ini Desa Wangunjaya mendapatkan program jalan dari kabupaten, yaitu jalan PU yang alhamdulillah pelaksanaannya di bulan Agustus, panjang sekitar 1 kilometer, 1000 meter, ya, kurang lebih 1000 kilometer. Itu dimulainya dari kapan? Seminggu belakang udah jalan. Udah jalan. Anggaran Pak yang dikeluarkan kisaran 1 miliar lebih. Ada di sana baligonya di depan. Coba nanti foto aja di depan. Iya. Jadi perbaikan jalan ini merupakan program pemerintah. Program pemerintah. Ya, usulan dari desa tuh. Iya. Ya Pak, terima kasih atas Iya. Wah, terima kasih banyak. Mudah-mudahan adik-adik ini dari Bintara kedepannya menjadi orang yang sukses. Amin. Siap. Semoga Desa Wangunjaya kedepannya menjadi desa yang maju. Amin. Sip. Pemirsa, saat ini saya sedang berada di tempat pengecoran jalan. Pengecoran jalan ini dimulai dari Kampung Cipicung Atas sampai dengan Kampung Cisepan RT 5 Desa Wangunjaya, Cugenang, Cianjur, Jawa Barat. Pengecoran jalan ini dimulai sejak tanggal 22 Agustus dan selesai tanggal 12 September 2019 dan tentunya merupakan kabar baik bagi pengendara roda 4 maupun roda 2. Karena sebelumnya jalan ini cukup membahayakan. Menurut penelusuran, hal ini disambut hangat oleh semua warga, terutama bagi warga yang sering melintas di jalan ini. Demikian yang dapat saya sampaikan dari Cianjur, Jawa Barat. Kembali ke Novi di studio. Terima kasih Dede Fitriani. Saya Novi Arianti bersama rekan yang bertugas pamit undur diri. Selamat siang dan sampai jumpa.